ni total ni. 사발 뛰더라. 자, 감장만 했고 스스로 itu satu sero. Semua hikmah kalau parti jadi kangai. Terus sama-sama yang sama. Mau memang sih lagi mau dak kita kai itu mau keleng mari klaya. Tam kangai mau borok sak-sak ni nukung. Sak-sak ni nok no. Borok sobu tongka sebai tu. Tâm cái này thì mua lấy chẹt lấy khác. Rồi tà là nó có một cái tà là cái cơn thế này là một khang hay cho ta có phần có cái điều đâu mà cái là sinh cái đó phụ tang nhà hay mà có nó có cái ta một phen nó cái bọc xíu cái tay cơ một phen nó cái bọc xíu cái làm sao cái xuống cái gì á original nó tăng cái lúc qua cái gì vậy mau yak thì phê này 아동 버릇이 양 하고 몸이 잡을 어디 망신이 다만 이제 뭐 잡을 몸 뭐로 되세요? 뭐 전화공사 쪽에서 부분이 다 자사 아무튼 뭐 갈래 바지만 비마스고 아니 아니까 오늘 참 너무 재밌어 이 콜라지 같이. Kuno mungsaro mani kaham kerja, mau nugi ke baham jangan ni kau ya. 70 বছৰৰ মই হেমাং নে টং লাইছে না 70 বছৰৰ মই হামজামনি মাৰি প্লায়া নাই নেদি তাম খাইกันহা নেদি borok no bo bathar kamu mo kai na na joto no mo gati na bro boro da butike moro tonglai nai mo ke tonglai mana na ha chingki sing nai la moro kuno mo samung amo ki siko musuk mal matani samung non kata mo kum borok ni samung ya na na mo kolar tang kikan hadi mo chawoi thangai ungko khai tongnani kok ya mo hai kang kai mo yakung yabri ni tomung si khobjaksio nahane dioro leptin no kumani jotno upro sungko khai boro beba khai ko de gari na la khata sampai ka mamia sai mia tini si sai mano ko poila hangka jo ang mami songi tongota hangka mami songi tong mani prai tin korok baji khana 7:30 ro
4:30 rong kau yang ko gudung gadang khana ka ngai gudung gadang khana ka na ang bakha kali tong ka mo yang guda phaino hnai hangka hangke no 5:00 roka ji khana ka no sokai sipai kha bolo ngai sing do ka soi pat no ka hapka sing baire bo to tangmani সম্ভব ya borok kobang mo phaijak ngai sing nok bising khamani pore hangka borok doga lok sebaina ni bagi chesta thaka ada ঘন্টা মতো সময় না khana গামো সবাই মান পরে একটা রুম নি যত মাই সবাই পাইবে কা ngai joto mani sibai pai mani pore ngai te ekta room mo ngai sing hap jak aro dorja lok dijak ngai aro te se borok hap ka ote kukiri rok pai ko khana dorja sabai kena ngai amo joto na sit karo joto ko goi thangbai kya ngai thangga ngai no ang borong no request khai kya please no ro atai tang di sing ti prasa bai ti prasa sing bahai ke tong nai ting khang kai ne ang borong no request khai kya to borok mani ya borok ano tagari ro ho ngai hangke olo hangke ano kukiri bai ko tong pro ka bai ko to thange mana khai kya anga bai ko to thange mana khai buro hangke angka phungja sinuk si hangka olo khai te phungburi bu khabu ta ang sai simali akhasi siang thanchi o gabon pore hangka no borok bai rok 17 lai ka anga bai 17 phang te se request khai su kam te ta khai jom te ta khai jang rom kha apru te se dagar kha no borok jabudi ke dagare uri thanga bajai phai ka ang bo saimali ang kiriman bagai hangka abon pore ang borok khai ka godres tok bok ka godres bok hoi to apru to ta mutalang kha saimi aseng pore nai saiman ka gabon sawta ang jeng tibra sa se om hakin ing tong ka ke jeng bahaki banchi nai jeng bahaki sebungai ba jeng sabo sep khainai abon bagi nang sana mu tung jini sat suhel songno bo jeng sep khaidi jeng naikol di norok joto thancha hni kogri mani tangi tabo om hai ingba norok to mungna ongko ongai mane botle khaboi jiti boi phaimani pore nora anondo khaidi tong thok di futi khaidi buni nok to bokhna ni ko japle obona ang sanani musung obona ang koijao jengno phainai phaidi sini safety khai phaidi jengno ko phaidi gaite ang bubagra no sana musung go I request for you bubagra jengno mane bo to samani tongo jengno ko hinai jeng mane tipra busa tipra ni joto ko rongno naine hinai gabon ang sana musung joto thancha NCT INPT IPFT ne borok joto no mane thancha kai tong dino rokta walai di to no rokta suklai di ne ko grimani tongo hangke ang abono sana musung guta tangai amti khe rija ko tabu tang om hai ingna ni na omono jengno nai phai jengno safety khai pai di nang buba gorano saw baba gorano ang hajar ba request khayu jengno nai phai jengno ko khai pai di sini je mani ungko pai mani sini je ani rangsa rok klang mani ani chinor rang klang kha 6 lakh moto Gani rangsa gani kale bari pro di mani joto telang bai kya ani ama babu songro hama joto telang bai kya da abo ano khoti poron dina khaitu te ani nok ni joto sebai mani manoi abo rongno joto khoti poron dina ningthun te phainai phaina ningthun anga bono sagota tini ni bising phai sok paina ningthun anga bono request khaije osini sar suhel depor mate bobagra nobo amsungno bai ko ne bono boi klang khana chasigo achara tam khaiba bo yang bola kati kaja kata kai election bud diwe kono phai angbo ke ten dino phai ri ka ke mi ka bud gona na ke bunyeng ko khoi soi ing lai nyo sung ko dati na mamu chong lai chi no ro bra phai ne sung bu ki ri jang no ke phai ri pe man ang kan bu sai be ji jak to te ne thang ne ke thang male iko bihi rong hinu phale ka bor hom phale ka bo ko ma khalai to ka yang ko ola kai ko pintus biang thanga chiri khopa yung ka bor long ko khaimale phacha hamle o dewa long long ke habin de suka gei bo khopai gara ka bo khopai khangke ola kai ate ke su nok dalan no thanga bor ada gonta moto nangka yang giril tonga yang tibo dabul tu ko sikol log rijak bai hab malia bor u ye ko dewa kan dog lam te habui sabal kalang jak damora ro ti ro ka igan bua jik ketal bo ka jang man derbo sochi ko kepurari sata derma asu chiko inga asuk baji ko bodo dega suna nai tongka anga angkeli besan cerenya ang pamjak inga am thaprari ka yango an busa jengo asu go etika khaju bo tomar bo jangi re utoni khati ke inga an busa je kap ka chiri khogoi pura ano yang pusa ri masih sai da pan khunjur sai tong ko igo ya se ke ko duro bo no sai mai bukan ano buka anu ko nai sabo masa banda nang ke bo ano top tai masa borok saka anu yang khang tong ka anga neng ora sare ganang orang kon si dinta anu uru asuri toni ka pengaren nu komitar doi boro tam tang na bukai boro anu buma hingge ko bon de gari na nayo neng tang sa te gari no pintu sampai bodala ang bikin no bodala sinai ga ko biya bo busu busa ka sa si mali Aprari di kata
Hingga amo nengtam boro satai neng orang kus kerike boagi ko kaiman di bibi boro mai bodola bihingo bunani ko butana ni hini degat sungto nika hingga ako godres bokoka jeng abo kena senayaku hingga sariga godres bokoka bayo urmu pulis boro kamake pulis rokhaika pulis rokhaika no boro kuno boro go inkori simi khaya han thaka ga mane ta no baji oni boro saikala ka ken rangsani mane nale ka hingga rangsang mane kerika jeng ko bono bala hoite nekela hoite joton diu kali bari purung ka buma buha bono kama botong orang sini mana sob joto nong ka dia kasih jaza ko ag godres sonta godres ranggo rabat phalma rang 5 lakh 6 lakh tongko hingga abu kerika rangsang mani bu kerika ses hingga abu no tabu hingga an totra ni bo anu bukru da totra mala ikta klas ang abu tak dijawo ang bo gede tudin tari mani an bu hazani bu kerika hingga mano ka sopre tala hangka olos urus jara sopre tala ka yak romboi yang ka sa kangkung romboi hingga olos semu mala bang tang na jatu mala ka kerika boni monai nai be sa olos sari ko sanja ting lai kana satata apruka nu khata tang na leke kere hingga apo ekta dusuman bor mumba pura dakat chible almali bokhoka manai telangkha hingga te jenga bo tai tam khane moto abo norok buji na sida abo no sengoti ke bage tongsi na hinu hingga siro jibon ta bajar thanani jeng sob bajar sate je thana nangane hingga a jaga o bage jengoti ke tong tong sa bong na kirimang tong haka jeng kai musaya han putam bang thang diwana asamani ka hangam ajilai mani i kan bukai okra batinyo binara ko tambo chakiri buya pakiri buya kosto khaise bin mani aji zaman kuno musaban kari ka bin kari ka ta boro kuno ekta rajnoti ni kuno ko tini member chairman vice chairman panchayat ni hingga bong ma so ma haikho te boro bage man chenai ba hingga ang tu beranya famous an chen dok si tabu ko kari ka i kan bu hazu kari ka jeng oro phai bujak tong phai an babon no beranya phai si hingga abu bo gothona sang sobe ke abo no wan chubina si te kisa